Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali benda kotor berlumpur. Widih, kotornya. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Wih, sudah ada keranjangnya. Kita kumpulkan dulu ya. Wow, mainan besar apa nih? Wih, hehe. Seperti truk molen ya. Wow, seperti tank baja. Wih, hehe, lihat teman-teman, kotornya. Wih, seperti bis telolet. Wow, seperti traktor ya. Lihat teman-teman, ada tangannya. Wih, hehe. Lihat, banyak sekali ya teman-teman. Wow, yang terakhir apa ini? Kita kumpulkan dulu di sini ya. Oke teman-teman, kita sudah kumpulkan, saatnya kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, sudah ada air bersih. Saatnya kita bersihkan mainan kotor ini. Lanjut teman-teman. Wadidaw, keluarlah mobil ambulans. Wih, kerennya. Lihat teman-teman, kalau ini apa ya? Kotor sekali nih. Wadidaw, keluarlah kereta cepat teman-teman. Wih, kerennya. Kalau ini apa teman-teman? Wadidaw, keluarlah wheel loader. Keren teman-teman, besar sekali wheel loadernya. Kalau ini mainan panjang apa ya? Kita bersihkan pelan-pelan. Sangat kotor dan berlumpur ya. Wow, lihat teman-teman, ini adalah mainan senjata sniper. Wow, gokil, keren ya, panjang sekali. Kalau ini apa teman-teman? Wow, ada truk sampah. Wow, sanitation, keren. Wah, seperti bis telolet ini. Bersihkan teman-teman. Lihat, ada bis telolet. Keren ya teman-teman. Kalau ini apa ya? Wadidaw, lihat, ada truk molen. Truk molennya besar sekali. Kalau ini apa teman-teman? Lihat, ini adalah tank baja teman-teman. Kerennya. Wah, mainan besar apa ini? Coba kalian perhatikan. Wadidaw, lihat teman-teman, keluarlah kendaraan MotoGP. Keren sekali, melaju kencang. Wow, kalau ini apa ya teman-teman? Wadidaw, keluarlah senjata palutor.
Kerennya Palutor. Lihat teman-teman. Wih, kalau ini apa ya? Wadidaw, lihat ada mobil polisi. Wih, keren sekali teman-teman. Lanjut lagi. Wih, apa ini? Wow, ada truk trailer joget. Kerennya. Kita taruh dulu teman-teman. Widih, kalau ini apa ya? Wih, ada Skibidi speaker. Wow, menyeramkan. Lihat teman-teman, yang terakhir apa ya? Wadidaw, lihat ada pesawat jet tempur. Wow, menyeramkan, melaju kencang di udara. Oke teman-teman, kita sudah kumpulkan dan bersihkan nih. Mainannya sudah bersih ya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye bye.